ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikok nona taramna uksari mayanggi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Thabaton gi 16 suba saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibadu hojik mayam puna taminaraga khangminarasi kailum na hairi ipa na lawriyo phirip ado nasa aidi yadingdi isana madugi phirip adu da songsintuna aige ayaba pibado aidi ngamloi khulakpana masida nangi ayaba yadaba thoina mathau tadi kailum aina lawriyo phirip asi ai isagi khanna lawba natti miyamgi thiduna khunja singi yaifanabagi damak lawba phirip ni madu nang khangna setlu masida nang yawbagi khothingzilakpagi mathau yamna tadi nang aigi isani wa makha yam taganu isadi saurak sanglabani napa aigi ithakta kaduna waga khumlene ko kailumna ai ipagi mathakta chil khumbagi wafam natti khullasi yaifanaba lawba phirep ado haijabani thababu matau karamna mathantanu thadokadui ipa mahak mathanda sijanaba lambi sinbaga manaroidra amuktang di khandabiyo ipa nakoina tawribasi yamne henmalli ipu songloina haiba ngakta tawduna leirabadi kaidong nungda yaro ipa khulakpana kailum nasaktu yingdi asi hairamnaga khulakpa adu yamna sauna mafi kallaga kadudagi thokri kailumsu makut adu faklang aduda sangningbagi mayaina kinthinjalli ashomdana ahing adu maktada thaba adu tumnaba hotnari adubu pak hek tumthaba yadi seplaga adumak lei mamit ani adu chapu muk launa lei wakhalda khaldi hayengi samunungi khongchat asina amuk kamdauba tingkaw rawangna aibu soidana sanbigani da ngakpi gani da aina di tungda lakadaba thodok ado karidi khanglugani aduga ngarang aigi mangda ukhiba lakamba nupi aduna kana aigi saiho wari ni haituna isai saklamba ado mahak adubu aidi bako yamne henjina khalamali mangi wabu asi haidaga thengtha khinabani nongan bana hankragani haituna samunung yauna ayuk ngantada chatkadaba ama leibana tumlage haituna adumak tumthakri ahing adumak tada khoyum lairam lendani awang kawru asuppa singdola thuda khoyum layam sing ado khundinari lai masing suna kawru singdol aduda famdengli layam khara amadi phibul habi sanari laibung thau mapal lainura taret ado harau momon noktuna layam sing aduna sanari ba ado yumjau lairimbi imadi khoijang lodi yumjau lairimbi imana nungsuk nungzana tuna laiba uraga mara thangmai hanba ibudau marjingna manak tamna lai aduga mahakpu yengna ashumna hairei kaidawragi lairimbi jinban moi khapum tuna layam singdigi nathai tuna nungsuk nungzana tuna laibadi yumjau lairimbi imana laining thau kari thau gibadi oirugani ahada khomlen mikap tamliba thabagi khanbada aidi langtaknari hayeng korok inung taina ngalaklaba matam masida samunung pangkrani do laining thau samunung yawraga kari thoklagaba khanbada awaba ama oire aidi ibudo marjing na hairi adugi oire ko lairembi nangna wariba madugi thoina warunu loibi singlai ba ke singboroi singi awa anatari basi mahak ni hek ko khanbaga mahak pu tampak lamdam masida soidana halwai hallagi karimata waganu lairembi paimo ungoi nungda marang hauraganu mara thangmai hanba marjing aidi laido aina singjaw gumna taibang oiwi magi mateng pangi haituna wanglen matam pumbada leptana lairi karigi paimo pukning singnari bano yumjaw lairimbina amuk hayi nayu khoyum sidaba lairing thau karamnadi unbi pukning ngasi phathagani taibang oibi magi khomlen manglan sa si sattuna sayaw isai saktuna khomlen magi manglan sa da poksaramba ado mahakti lairimbi aina liba wari ado loksin ba haitri masidabu aina karigi nungnang loi laining thau ibudo marjingna lairembi
pukning seloi niktana taro mara thangmai hanba aina taibang oiwi mahakpu matang saba matamda mahaki haukhiba punsi wari ado soidana ningsing hangani lairemi nahaksu matam khara amadi loibi singlei baki kumai asi tumina yengkhau asumna ibudau marjingna yumjau lairemi imabu themjilli ibudau mara thangmai hanbana themjillambadagi langtak naruraba khara amadi phari yumjau lairemi ima adu ahing adu adumak khaukhri mathangi numittadi thaba adu sem saba thaurang loiduna samunung satnaba thaurang pumba tauri songloina thaba ngasigi khongchat asi nahak hanagumna mai paksaru mafam madu yaubaga nangna lairen adu thengnari hairaga mabusu na thairaga ising saibidudagi timenta adu lauri hairaga khurau paraudana halakpa ngamba oiro tingkau rawangna isubu sanbiba oirasanu thaba ipu songloigi makhong sokna khairamjai khulakpana thaba handak muksu khulasigi marai leppada nangi khutta lairi nangna tauthurakpa thabak singasina khulasida lairiba khunja singi thawai asi kangadawribani khulakpana adumna hairakpada thabagi mathamoi adu thok lauba ama fawi mamit aduda khuladuda laiba khunja sing adu amamtang oina urakli mahaki mangda kaibu kai oibaduna khulasida landaramba adu madu thoka ningdabana khunja singi thawai kangi khanduna mahak lepli asumna pukmen paumenaram laba matung aroibada mabok lairinuga amuk pukmen paumenari lairinubu yengna thabana herei ibet nasu sasarukhigi ngasi nasuna chatkadawriba khongchat asi khulmiyamgi laibak lepkadabani ibet nasuna pajing phiral thetuna samunungdagi halakpado ibet ngaibiramuko lairinuna isu mai paksaru isuna tawe haina khaliba singado loina khurau paraudana mai pakba ngamjaru taibang semba mapuna isubu thaujanbiba oirasanu asi hairaga lairinu ado masu thaba ado yengna kappi adubu matamnadi kanabusu ngaibiyu yadabana thabatun ado thengkiba tari haiduna khulmiyam sangduna songloina lusingduna konjin fawba thaba ado thindorakli haujikti thabatun ado laimtol singi singdolda kaida loiroi khongdoirakli samunung kauba chingyagi laifum kanba thel adu yaunaba korong nongdol thakta numitna masik mangal naini yeli thaba makutta saisu ama pai angamba singmai aduda karakli haisu haibadi onthoknasu mata ama oina ngammi laimatol singi napom singado thaba samunung aduda yaurabadi khalli loibi singmai aduda nupija oibi mahak mathantani yangdau lambi aduda lakliba adu masamakna khulakpana sinarakpa potlam sing adu khutpai setna pairi aduga jongloina satlamdai aduda lambi lamjingnaba lamhangnadaba haituna mangak samda iroi masi amasu sibirakpa adu iroi masi matik leiba iroi masi ni khulasida lai oiraba iroi ama leirammi iroi asina khun asida laita hanba ngamki kabui kulup asibu iroi asigi masibu lai oina khunja singaduna latnaki matik leiba iroi masi asigi saru khara ama songloina lik maru oina semduna thababu sialibani aduga amuksu iroi masi asidagi maming lauraga khulasida lai oiraba matik leiba iroi ama leirammi haiba khangaunaba masi khun haina thonkhibani salamdagi mikup aduda jongloina haiba ado ningsingai thaba ngasi puna nangi nangaksamda sibiriba iroi masi asi isam samba iroi masi natti iroi masi asina nangi ngaksam aduda siriba makai nangbu tengbangani nangna thangba khongthang nangna chatpa maikei khuding ado masina samunung yaunaba lamjingani lik asi seksina siyuko thaba tahawla hawanbaga yabanati lik asi mangdanaba seksina hotnau thaba
Machi khulgi haurakpa wari asi iroi Machi asidagini adugani thaba lai matol singdi asamba sing natti laifam tinthong kanba sing amani lamlai masu laibani amuk sen khiba thokni aduna lik asi thanaganu ko thaba nangna chatliba maikai aduda Samunung yawnaba masatlu nangi khongchat asida thengnaba miyoi amata thajaronu thajaningai laiti sumalang puba Samunungi lai matol sing asida marau leiba sing niko Thabaton nangna kauroidabadi Thabaton adu chatna songloina hairak liba sing adu amata chi thada loinamak hek ningsinga I Thabaton adu ningsing leptana asum lakpana lambi tangkhai selakli lamsang lakpagi awaba chokthaba faurakli ngaihak nungpak asida phamlaga pothage khalli numisu wato lomda ngairi numit yungbada ngairi ngasai sakyam yaukhiba adu thoktuna sargi khalli laifam kanba mafam amadani mahakna nungpak thak aduda famtna leiriba adu tara sayom thoktuna chariba adu sak laman bagi mayaina tara sayom thoktuna sariba adu lamsang lakpagiga saram chadat naba faubana lam aduda koliba lai adugini haiduna khajita phauba thaba adu thadok haudri lamsang lakpagi wabana Thabaton adu sayom thokna sari ngai khonjel amana sayom khonjel aduna adumna hairiba adu Thabadi tarasak adu pukning sangna sakhibana khoijang lodri mahaki sakpham thokpa adu adumak sari ningaithna tarasak sabasu Thabadi loigadawri amuksu nupi amagi khonjelna sing aduda khonthang yaina laurai sayom Thabaton adu handak mukti yamna hauna tasingna laurakliba khonjel adu singmai aduda khonthang yaina laurpa aduda mahaksu khangprek khangna tari masakti udi khonjel adu maktani tariba adu masu mafam maduda mahak nattana atopa miga leiba jatla haiduna koyeng yengi adubu mahak nattana kanamata leibadi ubanatti tara sakyam adu chaba loiraga tumbadagi laij ising adu khaubum thana thaklammi adumna ising thaklingaida mahaki mamangmaktada irap lapnadana yamna sauraba masamaren fanba kurau angauba pambi ama asauba ama hawi kurau angauba adu fugaina satli numit chak yungba matamaduda kurau dugi masada masakti udaba samindi phangba kanagumba kurau masaduda tongduna makong yanthaduna famlaga mangonda yenglaga lei aduga asumna amuk khairi sayom asi haiduna amuk hairi thaba adu tu sungkhiba khangaudi nungsit adusu liri setli kurau masadasu fere hairi nungsit ki saum phangbada kurau masa sing ado leng chatpadona phaurai taugumbam sung hek yengsilurabadi Thabaton ado mi ama leibagi maong amadi adumak malammi sayom haiduna lauriba ado kanano haiduna amuksu khalli ngaihakti nungpak mathak aduda leptuna khanjari akoiba aduda amuk koyeng yengi Thabana kanano aingonda karim nariba karigi sayomno Thaba sabtra amaga loinatuna lahalli mahagi khonjel aduna chingmai pumba ado amuk khonthang yairakli adubu mahakna hairiba lauriba ado kanamatana hoimai haiduna pakum pirakti aduna Thabaton adu chingmai akoiba aduda koyeng yenglingaida singnung aduda harau pungkhol thinba makhol tarakli harau pungkhol marak aduda khek launa nokpagi khonjel sing kurau angauba hauriba maikai adomtagi lepa laitana tarai Thabaton na haujikta sayom haiduna takhibado mafam sida miyoi kanglup khara tara sayom thoktuna sanaba loiraga pung thinduna jagoi sarga harau nungaiba phongdokliba jatla adubu singnung asida khuntai haibadi aidi amuktabu takhidri aina sum khanbada ifu sungloina haibado soiduna sumlagani ningli mafam masi sum alang puba
loibisingni haibado laifam tinfam yamna kanba mahi mayai yamna kanba mafamni haibado ai mafam masida kuina panthaduna leiba sumdi ai satfam thokpa ado satlaga loiri maduna fagani asumna tawraga matam oina mangna tokpa tari khonjel asigi khudung ilurabadi soidana awafamda taragani ai satfam thokpa lambida satlagi asi hairaga thaba ado nungpak thak adudagi kumtharakli aduga amuk mahagi satfam thokpa ado maikai adomda samunung yaungnaba masatli asumna leptuna amuk chingjol matolomda amuk yaunaba kakhatkri adumna loibi singmai aduda kaba horakpada mahaki matung lomdagi khonjel amana ngaikho ne loibi singmai awang baka khino harau busi yaw kho asumna khonjel aduna laurakpa ado tung onthokna kanano mangonda kaurakliba ado asi haiduna yengluba matam maduda kurau angauba makhong aduda leibakti tada nupi ama nupa ahum langsoi pijol setuna leptuna mamit aduna mayek singna urakli lai ahum aduna mangonda makhut khattuna ngaikho asi haiduna khulam toina kauri nupi ama yauriba ado maki masam adu asuki matik sangi leibakta maki muraba samlang sing ado soro singi nupi aduna thabada yamna sauna chayo asi haiduna adumak hairaga lei nipa amana harau pung thilli kurau adugi makhongda thabado madu ubada masa adu tu sungkhiba khangauti khanglim haksu haujikti mafam asiba konba lining thau lining bi singni haiba thaba mamai adu amuk olakli singmai adomda singmai matondu di yaurabadi haiduna mahak ninghanaba tawdi adumak karakli mahaki wakhalda khalli laina laigi thokpa aidi taibangni lai miya marak asida puluba yaba nati asi khalladuna prap khongthang thangduna loibi singmai aduda kakhalakli singmai duda yaurabadi haiduna hatu kabada khara nanba mafam amada khongne chahaudabadagi tharo maro ontharakli thabaton ado singmai aduda khara sangna tharo ontharakpana adumak tarakpana singmai adugi haibi yamna hauba mafam amakhakta thunglari khusu tatli masa pumba adu singmai aduda tharo olubagi chaina khulsu phauba horaklamni masa adu haugatpa ngamdri yamna wana haugalakli aduga haibi makhong aduda sujinduna fammi adumna chaina khol adu khangduna leiringaida haibi makhong aduda mi wari sanaba murum sonba khonjel kaya ama angakpa fangna hanak mukti tarakli haibi adu faniamdi yami hauriba mafum adu maktada chapu masama mathanta grong onduna thabagi manak tamna amuktang uru unglamlaga chaplepkhri thabaton anabaga khangkhidri haibi makhong aduda tawriba mawong mataw aduda tariba khonjel sing aduda masa adu nik lauri karibu thoklagaba khanbada haibi makhong aduda sautuna mahak adu yamna wana leblakli aduga mamai adu akoiba aduda koilei leiduna yengi masa adu haifung khangdaba amasu phauba horakli tawfung khangdi thabaton adu masilda asumna soli kaino aina hojik tawdaba sibo khara thuna samunung yawudra haina khongthang thangbabu mafam sana aidi angamba singmai asida khong asi thaudabana thaudu nungumna singmai sidagi grong ontharak kayada chiksindribano aisi aibu hojing amuk haibi makhong sidagi nongpok thangba maikaida amuk onduna kadoira kaino aina tariba khonjel singasibu miyoi amadagi natti miyoi kyagi ningamdraba khonjel oina adubu haibi makhong asida karaidagi tayong migi khonjel no ibena haibado ningsinglakli soidana khoyum lai singi khonjel oigani ai khonglei thuna numit mana mamdringaida salawna fabatari aigi mang asida tariba sapu asina
ꯀꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯌꯦꯡꯗꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ. ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ. ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯉ ꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ. ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯃꯗꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯏ. ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯁꯤ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ. ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯠꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ 2-3ꯗꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ 30ꯃꯨꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯠꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 11 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ, ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ.